Haino hai khungsa Bolero malkhung bai bike thutai laimao sago dukhu mankha umor kasukya khoroksa sikla. Patimung Bishalgarh Boyarmatha amchaio paithago fire service ni adongrok phaiwi sago dukhu mannaino twlangjakha Bishalgarh bwkhaksa sakham nogo. Abo hai kheno patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha police tei fire service ni adongrok. Patimungno twi Bishalgarh thanani police saka, patimungo a umor kasukya bokhorok dukhu mankha tei yakung kongsa bai thangkha hwnwi. Patimungno twi chaitogwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. কি হয়েছে? ওই তো সকালবেলা ঘুরতে বেরিয়েছিল আর কি। তো ঘুরতে বেরিয়েছে যে তোমার, একলাই বেরিয়েছে বাইক দিয়ে, বাইক দিয়ে আমরা আসলাম রাস্তার মাঝে। তো কলেজ ধরে না আসছে বাইক স্পিড দিয়ে। আয়া জানি মনে হয় বোলেরো গাড়ি একটা লাগাইছে, লাগাই পড়ে গেছে। কোন জায়গায় ঘটনাটা হলো? ওই তো রাজশাহী কলেজ আছে, রবীন্দ্রনাথ ঠাকুর কলেজ। মানে কিসে ছিল সে? কিসে? মানে বাইক চালাচ্ছিল নাকি? হ্যাঁ, বাইক চালাচ্ছিল। কি বাইক? RS 200। কি নাম? নাম শঙ্কু বারুই। বয়স কত? বয়স 17 প্লাস। কিরকম ইনজুর্ড হয়েছে? ইনজুর্ড তো ভালো মতো কিছু হয়েছে, গাড়ি টাড়ি কাটা। কি হয়েছে ঘটনা? ঘটনা অ্যাকচুয়ালি আমরা সকাল 4:30টা থেকে ডেপ্লয়মেন্ট ছিলাম ওই এসডিপি ট্রাইজেন্স বিশালগড়। তো অ্যাকর্ডিংলি ইনফরমেশন পাইছে একটা গাড়ির ড্রাইভার আমরা মানে জানাইছে যে বিশালগড় কলেজের সামনে একটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে। তো অ্যাকর্ডিংলি আমরা স্পটে আইয়া দেখলাম একটা বোলেরো ট্রাক আর বাইক অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে। তো একটু ভালো ইনজুর্ড হয়েছে। তারপর আমরা ফায়ার সার্ভিসে কল করছি, থানাতে কল করছি, ওসি সাহেবের সাথে কথা কইছি। তারপর সঙ্গে সঙ্গে ইনজুর্ড পার্সনদের শিফট করছি হসপিটালে। ইনজুর্ড যিনি হলো, নাম কি ওনার? নাম শঙ্খ বারুই, শঙ্খ বারুই মনে হয়। কিরকম ইনজুর্ড হয়েছে? ভালো ইনজুরি হয়েছে, কপালের মধ্যে একটু ব্লিডিং ইনজুরি হয়েছে, তারপর লেফট পাটা মানে ভেঙে গেছে। তো গাড়ির চালক আটক করতে পারছো না? না, গাড়ির চালক আমরা স্পটে পাইছি না, তো যতটুক খবর পাইছি পাবলিকে আজকে মহালয়া, সবাই রাস্তাঘাটে ধন্যবাদ করছিল। তো তাদের থেকে শুনতে পাইছি যে তারা নাকি, গাড়ি নাকি মানে চালাই গেছে। Bishalgarhni simi Jibonni kokthum chini khorang. Jotono no khulumkha, ang Pinaki Debbarma. Hasteni joto lukurokno Durga Puja eba Osa mwtaini kha kaham tei hamjakma yapharo. Ama Osa phaimani bagwi tubui phaikha Swarna Kamal Jewellers nini slai teibo khachuk. Lukurokni bagwi tubui phaikha Sharad Orko Offers. O Sharad Orko Offers chengwi rijaknai 30 September ni simi 10th October jora. O jorao Tripura hasteni joto lukurokni bagwi sokat bo tongnai. Tai aboni logio chengwi tongo kotor khwlai chain exhibition bo. Sokat tongnai mega lucky draw, daily lucky draw, tai tongnai salbung paimani logio manai rangchakni puisa. Amo simi bayako, diamond ni kanmani tei rangchakni kanmani ni bainao offer tongnai, tei kwcham rangchakno swlai kwtal hallmark gwnang kanmani pai manai. Jotono lamsogo. Swarna Kamal Jewellers ni Agartala tei Udaipur ni showroom o. Hambai.